Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba yang pertama itu logat versi Sunda Kitab Riyadhus Shalihin, yang kedua insyaallah mencoba sedikit menerangkan tentang apa yang saya tadi logat. Video ini saya ciptakan atau bukan ciptakan. Video ini saya buat untuk memenuhi salah satu jawaban dari soal UAS kemarin, yakni nomor 3. Oke, baik, mungkin saya akan mulai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis tentang keutamaan lapar dan menganggap enteng terhadap hidup di dunia ini yang fana. Hidup di dunia yang fana ini, maaf. Wa an Abi Abdillah, bismillahirrahmanirrahim, wa an Abdillah Jabir, katambi ti Abi Abdillah Jabir bin Abdillah, tegas nama Jabir bin Abdillah radhiyallahu mungkin dosa Allah Gusti Allah anhu, maka itu Jabir sareng Abdillah. Qala ngadawuh Abi Abdillah Jabir, ba'atha parantos ngutus naka kami saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ammaro sareng ngangkat pamimpin Rasul alaina ka kami Aba Ubaidah ka Aba Ubaidah. Rodia mugi mikari dosa Allah Gusti Allah anuhu ka itu Abu Ubaidah. Natalako tuluy manggatkeun kami iron kana aleutan on tali Quraisyin pikeun Bani Quraisy. Wazawada sareng babekalan kami, wazawadna sareng babekalan kami jiroban kana sakarung min tamrin tina korma. Lam yajid anu teu manggihan lana ka kami goiruh kana salianti itu jirobu tamrin. Pakana tuluy bukti sa Abu Ubaidah ta Abu Ubaidah yu'ti eta ngabagikeun Abu Ubaidah naka kami tamrotan kana sakorma. Pakila tuluy diceritakeun kaifa kuntum tasnauna biha. Eta kumaha kungtum bukti aranjeun kabeh tasnauna migawe aranjeun kabeh biha ku itu tamrun. Qala ngadawu Abu Ubaidah, namasu ngalamotan kami hakana itu tamar kama sapertikeun ngalamotana ya musuh. Kama sapertikeun perkara ya musuh anu ngalamotan kami asaha asobiyu budak leutik. Tuman nasrobu tuluy nginum kami alaiha kana itu tamar minal maitina caina. Patakfi maka nyukupkeun ka kami yaumana dina poenan kami ilal laili nepikeun ka peutingna. Wa kuna sareng bukti kami nadribu eta neunggelan kami bi isiyina kana iteuk atawa kana tongkat kami. Al khobato kana daun tangkal, daun tetangkalan. Tuma nabulu tuluy baseuhan kami kana itu khobat bilma iku cai panakulu tuluy ngadaharoy kami kana itu obat. Pola ngadawuh Abu Ubaidah, wantolakna sarang lempang kami ala sahil bahri di sisi pasisir. Barufi'a tuluy diangkat lana manfaat keur kami ala sahil bahri luhureun pasisi pasisir kai hai atil katibi sapertikeun tingkah geusik atuhmi anu badag. Pataina tuluy manggihan kami kana itu sahilil bahri teh faidahya, maka di mana-mana orang pas ataina faidahya, maka di mana-mana ataina dabatun ari aya satok tud'a anu dingaranan itu dabbah teh al anbaro kana anbar. Pakola tuluy ngadawu saha Abu Ubaidah ta Abu Ubaidah, ari itu anbar teh maitatun eta teh bangke. Sumakola tuluy ngadawu Abi Abdillah bin Jabir, lain Abi Abdillah tuluy ngadawuh Abi Abdillah bin Jabir, la teuna naon bangke oge bal nahnu balik tarik kami teh kan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam eta teh pirang-pirang utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa fisabilillah jeung urang teh keur aya dina jalan Allah. Wa qadit turirtum jeung di mana-mana didaratkeun aranjeun kabeh fakulu akakulu dalahar aranjeun kabeh. Wa qomna tuluy caricing atawa ke camping bahasa aya nama. Kami alaihi luhureun itu anbar syahron dina waktu sabulan. Wa nahnu jeung ari kami teh salasumiatin eta teh aya 300 jelema. Hatta saminna sahingga yen nalintuh kami walaqad ra'aituna jeung nyata nanggeus papandangan kami nagatarofu kana nyiu kami min waqbi ainihi tina kongkolak panona itu anbar bil kilalid duhni ku panyiuk
bil kilali ku panyiuk aduhna kana gaji. Wa naqta'u tuluy neutekan kami minhu tina itu anbar alfidaro kana pirang-pirang keuretan. Kasauri sapertikeun banteng au kakodri sauri atawa sapertikeun ukuran banteng. Qad al-qada jeung nyata nanggeus nyokot minati kami saha Abu Ubaidah ta Abu Ubaidah salah sata asyara nyokot kana 13 naonana rajulan lalaki. Fa ada tuluy nyalikeun itu Abu Ubaidah hum ka itu rijal fi waqdi ainihi dina kongkolak panona itu anbar. Wa koda jeung nyokot itu Abu Ubaidah dilan kana tulang iga min adlaihi tina pirang-pirang tulang igana itu anbar. Wa koma tuluy ngadegkeun atawa ngadirikeun itu Abu Ubaidah kana itu adla tumarohala tuluy leumpang aldoma bairin tuluy ngaleumpangkeun Abu Ubaidah aldoma bairin kana nupang badagna tina onta maana anu mana eta onta teh sartana kami. Pamaro tuluy ngaliwat itu bair mintah tihati hanapeunana itu anbar. Wa tazawwadna tuluy babakalan kami min lamihi tina dagingna itu anbar. Wa syaiqo jeung makalan kana kere. Falamma qadimna maka samang-samangsa datang kami al Madinah ka Madinah ataina nyumpingan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padakaro tuluy nyaritakeun kami dalika kana itu anbar lahu ka Rasul. Faqala ngadawu Rasul wa ari itu anbar mayyitah teh rizqun eta teh rizki akhraja anu ngaluarkeun hukana itu rizku saha Allah Gusti Allah lakum karanjeun kabeh. Fa ma'akum min lahmihi. Nah eta tetep aranjeun kabeh teh min lahmi tina dagingna itu anbar syai'un ari aya saeutik. Patut imu maka kudu ngabaragikeun aranjeun kabeh naka kami. Fa arsalna tuluy ngutus kami ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu tina itu anbar. Bakal tuluy nuang nabi hu kana itu lahmul anbar. Rawahu ngariwayatkeun hu kana itu hadis sah Muslimun Imam Muslim. Allahu a'lam. Pada hadis ini menceritakan mengisahkan tentang Abi Abdillah yang diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat itu untuk bukan mencegat rombongan kaum Quraisy yang ingin berpergian lewat jalur Madinah, yang melewati Madinah. Maka Rasulullah SAW pada saat itu memerintahkan kepada sejumlah 300 kaum muslimin yang dipimpin oleh Abu Ubaidah radhiyallahu anhu. Diceritakan pada hadis ini, natala qa'iran li Quraisyin megat kana aleutan ontana kaum Quraisy. Wa zawadna jiroban. Nah, ketika para sahabat yang diutus oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada saat itu hanya berbekal satu karung buah kurma yang tidak ada lam yajid lana goyrahu kemanggihan kami goyrahu karena saya jirob yang hanya membawa satu karung kurma. Tatkala kelaparan sedang di perjalanan, Abu Ubaidah membagikannya kepada setiap anggota itu satu kurma untuk setiap kali istirahat makan. Fakila kaifa kuntum tasnauna, lalu apakah yang dilakukan dengan satu buah kurma tersebut? Qala namusuha kama yamusu sabiyyu summa nashrubu alaihi minal ma'i. Kami melamoti itu. Ngaletakan kurma itu seperti ngaletakana orok. Menjilatan kurma di mulut gitu ya. Lalu meminum saripati yang ada di dalam kurma tersebut gitu. Untuk satu buah kurma. Dan satu buah kurma itu cukup untuk satu harian. Untuk satu hari satu malam. Jadi kita bayangkan bagaimana para sahabat mujahadahnya, Masya Allah. Mereka hanya memakan satu buah kurma yang mana dengan kurma itu mencukupkan untuk siang dan malamnya untuk satu biji kurma. Lanjut. Wa kunna rabbi isiyinal khobatu sumanabuluhu bil ma'i fanaquluhu. Lalu kami ketika ada daunan yang hijau, kami menumbuknya dengan tongkat, ketika kata Abu Ubaidah, kata Abi Abdillah Jabir. Lalu mencampurkannya dengan air, lalu dimakan. Saking tawakalnya sahabat itu ya Allah. Qala wan tolakna ala sailil bahri. Lalu diceritakan, wan tolakna ala sailil bahri, kemudian mereka pun pergi menyusuri pesisir pantai.
Ketika menyusuri pesisir pantai, fa'ataina fa'idan hiya dabbatun al-anbar. Lalu kami menemui yang dinamakan anbar. Ada yang mengatakan bahwa anbar itu adalah sebuah ikan yang sudah menelan Nabi sate. Nabi Sabo. Nabi Yunus. Anbar itu adalah ikan yang telah memakan Nabi Yunus. Pokoknya Abu Ubaidah, maka Abu Ubaidah pun berpendapat bahwa itu adalah sebuah bangkai, sedangkan bangkai adalah haram. Namun ada yang menjawab kepada Abu Ubaidah, itu bukanlah bangkai. Emang bangkai, tapi kan kita sedang dalam keadaan madarat. Dan kita adalah utusan Rasulullah, maka mungkin tidak apa-apa. Dan sedang ada di jalan Allah. Wa dituri rotum fakulu, maka ketika ada di mandaratkan, atau ketika kita dalam keadaan madarat, maka asalnya yang haram itu mungkin akan menjadi boleh. Gitu kan. Bakomna tulu cari cing alaihi syahron. Ketika kami Bakomna alaihi syahron, maka ketika kami cari cing, atau ketika kami menemukan anbar itu, kami ngecamp atau mendiami wilayah tersebut untuk waktu 1 bulan. Dan saat itu jumlah di antara sahabat itu ada 300 orang. Hatta samina wala qad ra'aytuna fanaqtarofu min waqbi ainihi. Nah, kita akan mendeskripsikan bagaimana besarnya anbar ini. Hatta samina wala qad ra'aytuna naqtarifu min waqbi ainihi bil qalali aduhna. Wala qad ra'aytuna, dan kami melihat bahwa si congkolak mata, kelopak matanya itu bisa menjadi sisiuk. Apa tuh sisiuk? Bisa jadi gayung untuk gajinya gitu. Wa naqta'u minhul fidaro kasauri au kakoti sauri. Dan memotong-motong daging ikannya itu seperti potongan si munding kerbau. Bayangkan, matanya itu bisa jadi gayung, gayung mungkin segede gini ya. Dan si potongan ikannya itu bisa segede munding. Walau kita kata Abu Umaidah salasa bisnet terus wanak tau minhu fidaro kasauri walau kita kata bina Abu salasata. Lalu Abu Ubaidah menyuruh kepada 13 orang laki-laki untuk duduk di atas kongkolak panonnya, di kelopak matanya. 13 orang laki-laki yang sudah dewasa duduk di atas kelopak matanya. Wa qatadil an min adaihi fa aqamahu sumaru hala adamu bi'irin ma'ana. Nah, kemudian Abu Ubaidah mendirikan tulang rusuk si anbar tadi, ikan tadi. Lalu dijalankan unta yang paling besar. Unta yang paling besar dijalankan di atas tulang iga yang dijajarkan. Dan tingginya itu sama antara unta. Oh, tidak sama. Atau bi'irin ma'ana Famaro mintatiha wa tazawwadna. Famaro mintatiha, kemudian si unta itu berjalan di bawah tulang tersebut. Bayangkan begitu banyak begitu tinggi ya tulang rusuknya. Wa qatadil an min adlaihi fa aqamaha summa rahala atau mabaidin ma'ana famaro mintatiha wa tazawwadna. Kemudian wa tazawwadna min lamihi, kemudian Abu Ubaidah mekal daging unta itu, daging anbar itu. Wa syaiqa falamma qadimnal madinata ta Rasulullah. Maka ketika kami datang ke kota Madinah, kami menjumpai Rasulullah SAW, lalu menceritakan kisah yang tadi, yang dari mulai memakan 1 buah kurma 1 hari, lalu menemukan hewan atau ikan yang disebut anbar tadi dan lain sebagainya, dan menceritakan tentang mereka memakan daging tersebut. Lalu Rasulullah SAW bersabda, tidak apa huwa rizqun akhrajahullahu lakum fal hal ma'akum min lahmi syai'un fatut imuna. Maka Rasulullah SAW menjawab, ya tidak apa-apa, itu adalah rizki yang mana Allah telah memberikan kepada kalian semua. Bahkan Rasulullah tidak hanya menyebutkan itu adalah rizki, bahkan Rasulullah pun meminta apakah ada sisa daging anbar tersebut. Jika ada, patut imu maka kudu ngabagikeun, maka kamu harus memberi itu daging ka kami. Mungkin kesimpulannya adalah ketika kita dapat berserah diri kepada Allah, kita kelaparan, jangan bingung tentang rezeki. Karena insya Allah ya Allah ada yang yakin bahwa Allah itu adalah pemberi rezeki yang hakiki. Tidak akan pernah menelantarkan makhluknya.
Seperti tadi kisah sahabat, walaupun dia kelaparan dan lain sebagainya, akan tapi ketika ada datangnya ridhonya Allah, maka Allah memberikan rezeki yang tidak terduga berupa ikan yang sangat besar, yang untuk dimakan oleh para sahabat sebanyak 300 orang. Masya Allah. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.